Long travel dolai Tripura, SK para, ni bising, doising para, ni bukhukjok subara ni de Burma, mai kutung phalai nukung choleoi tongjamani. Bolong kutugo thangai mai kutung phaina thangma bai, jibuk bai sukjagai langma ari kha. Bono nugui kami amchaini lukurok kha khamlaijak. Sak hamnogo tinangma bo. sak naine doctor bai sairo khojago sak hamnago chibuk sukjakmani mungsufani bithi kwrwi hini norok tini je chungno rihinmani o je oro kaisa khoroksa chibuk sukjagai thwihimani abo busi joroti kubui bo to kwrija borok gorib borok ja bini nogru gunai bo muya pharija jago robbaro muya tan thangni chibuk sukjagai boni jini hin thiganogo jini phaya akru to kichu বেশি জখম ইয়াতা এখন হর কিছু কিছু বারে সঙ্গে পৌঁছে না হসপিটাল তলাঙ্কা মনো হসপিটাল ni রেফারি কা yang খুলাইও খুলাইনিকাই খুলাই থাকাইনো ঠিকতা bos bo dinong mana abo bos jaman proben dino hingga tini to prai bese budbar no hamga nenora saltam tam khlai bonon kono doktor haike ba ojar oinar na reka doktor nai pai thaikaini thakangkai ba tei thiganogo ya naiba bini besak normal tongko ketangkai abani ozai nai lekha ozai ti thukamniyo ozai tu test lakhai ni ozai lai 3-4 ghonta test lakhai ni ja তারপর কিনে ozai sawo তিনি হঠাৎ তোই নেগেরি borok to motambi tongko to phado phainang je khaimini khaibe kakha yo jodi bini hamdai tongkhaba thangnai ai moite jagi sawo din sakai ta hingga o je sukjaknai chibuk sukjaknai ota mangkati tak thitile bini bung ketamo sarta budar to bini bung ke suwarani hingga ডাক্তার থাকমানে ডাক্তারও থাও জীবনী ভিত্তিক করে নি থাও এখানে আরো থাকার কোনো ব্যবস্থা করি কেবা bo hospital no ma bithi krin sajaka chibuk মনুসলাঙ্কা মনুদরে সরকার খুলাইও খুলাই হচ্ছে hingga jeta bo thine heke ba nongne jeta mang thipera jaka bo kami heke bo thayo আমার দলাসন পারা একটি করা bo district khoga তবে তো আই tola district na hingga norok bo thimani bo thine sikang bo chibuk sukjamani hine norok bahike confirm saimaka bo chibuk sukjagone o je phalichan o je tabo thine mangri tongnale bole tam rok laisa jongmani bo hati bo khlai sai tongbro mon bazar tam tam mo kitin phalbro kibiri bosai nai bini saile ta to saile khor bose tinjon saja ni o thine ni tam klai no mai bose salbo ini